Ndikhumbula utata, nangona endlongondlongo kodwa ifuthe lakhe liyavakala. Nobe bembetha umama xa bexabene, ndiyavuma ebelihlohla inqindi kumama kukhale mna, ebelihlukumeza usapho kuncoma ummelwane esithi le ndoda iyamlawula umzi wayo. Ndikhumbula utata xa sele ebeka imithetho asikrule emphefumlweni asiqole ngelithi ngumzi wam lo kodwa ndiyozilawula kwakho. Hayi andihleki bona nje ndihlabekile. Ndikhumbula utata nobe bemdlwengula umntu asekhaya ugqiba amxelele akanolima iziqhamo zivunwe ngummelwane kaloku neenyosi zibenza zibutye. Andimkhumbuli utata. Yena uzibiza njengoxhele yakhe kodwa intsana unazo eyakhe intlamo ixovele emlonyeni. Andimkhumbuli utata. Andimazi noba umama uncekelele ntoni kuba umama kuhleli nje unexhala utata kakrexezi mani ikreleleka nokomhlaba ufuna izembe utshintshatshintsha amantombazana uxela umthengi okhangelana nehlango sode simlingane. Andimkhumbuli utata. Umkhuluwa ekuhlaleni bambiza ngobhonyongo ngobuyise utya imali yakhe kuyesuthwini uthi umama ukuzama uvusa loo ncoko ngeli nxeba likabhonyongo isuke ingene eshushu empama edleleni. Babekusebusika ngesisotha kweso sidlele ngoba siyimbawula ikhawuleze yavutha. Andimkhumbuli utata. Andimazi noba umama uncekelele ntoni kuba le irhali ayiyo le yathunga ngayo le ndoda ifanele ukuzikhotha amanxeba. Andifuni nokulibalisela kadadewethu ibali. Utata umchochola ngobusuku. Uyivela obhedi sithi bhekela ndiyawa kuba yakhelwe ntsana ngoku seyizoxhatshazwa lixhego. Umntasekhaya kasenxiba impahla sebukhweni. Kube sasigebenga singafika naxesha liphi na. Sivuka ngenjixukuxa siqondele ngqo apho kufele khona ithole sifike sizenzele unothanda. Umntasekhaya efuna ukuya apho kungenje aphiliso lohlala limjongile apha iphiko lohlala limkhusele ngoba ngokuhleli nomtyholi mane mguquguqula kweli ziko lobomnyama. Uthi umntasendlini okuxhelela umama lempuku, umama usuka angamkholelwa axelise ihagu isitya ikrokra abe ngathi usikelwe indlebe yenja athi mntanam ndayazi utatakho ngumacingenzi kodwa leyo ngeyokugqibela engqondweni. Utata ufika ngobusuku, ufika seqhuba amadakane sediliza iintonga sediza onke amahlebo wasuka umama wawaginya loo mazwi waxhuma umkhulu wenqoloboyise ngeembumbulu wamkhomba ngomkhonekati emveni koko wamchitha ubuchopho ngenxa yeentloni umama lifela ityala kwabakho inguqu kwimo yentlalo umkhulu wawoluka nam isikolo ndasigqiba umntu asekhaya wasiwa kwanontlalontle umama watsho wakhululeka emphefumlweni utata wayeqwanyile esihogweni ezingomba isifuba ngoba ufuza umtyholi uyise. Ndikhumbula utata nangona endlongondlongo kodwa ifuthe lakhe liyavakala. Andimkhumbuli utata yena uzibiza njengoxhele yakhe kodwa intsana unazo. Luxolo, luxolo.